Kuv mas mus ua tiaj mas kuv hais no, tsis tau, tau luag no. Kuv hais no lawm. Kuv maim los kuv kawm tsis tau tas lauj. Koj yog tus paub dua, koj sim mus saib txog qhov maj tas hais tias npau suav xwb es twb ho txhaum. Koj mus saib thiab koj ho pab txiav txim mus ntxiv lawm, kuv paub tsis txog kuv ces tsis paub txiav lawm ntag lauj. Saib xwb mas, yus npau suav mus deev lawv poj niam saib puas txhaum. Xyuas hauv koj lub qhov no deev tiag tiag mas yeej txhaum li os. Saib yog muaj tsab hais tias npau suav sib deev ces txhaum ces raug maj tas tsis hais tiag los. Kuv mas kuv hais no yog nej cov teeb meem nej tuaj tham rau hnub no mas kuv tsis nkag siab los, rau qhov tias kuv ib siab pob ntseg los tsis hnov lus thiab, ho lub qhov muag los pom lub plooj xwb no, lub hlwb. Kuv ib siab pob ntseg los tsis hnov lus zoo thiab, lub qhov muag los kuv ntsia ib tug ces ua ob tug tsis pom teeb. Kuv los ib siab pob ntseg no hnov lus tsis tau zoo thiab, hais lus ces zoo nkaus li oob tom xwb. Kuv tsis nkag siab os, rau qhov kuv ib siab pob ntseg no los tsis hnov lus thiab, nej hais lus ces zoo nkaus li oob cem cem xwb. Kuv ib lub qhov muag los ntsia nej ces zoo nkaus plooj plooj xwb. Kuv lub hlwb los qeeb no, kuv tsis paub. Ntaus kiag mus si xwb os. Ntaus kiag, seb thaum kuv lub tseem yuav luag tawg thiab os. เหตุการณ์นี้ หัวหน้าข้อยนี่ ปีนเยียะฟ้า หัวหน้าข้อยละบ่ดีนะ หัวหน้าข้อยนี่ เบิ่งบ่ได้ข้อย เอ็ดทุนให้ข้อย จึงมาบอกให้หัวหน้าใหญ่ ให้หัวหน้าใหญ่เจ้าเชี่ย เวียกข้อยนี่ Koj nyiam yog? Twb nyiam pom. Puas yog koj txoj hauj lwm nws yog hle nplaig rau lawv taus tes, tshuav nyiaj tshuav ntawv xwb ntag. Ntawd ces zoo hmoov dhau mas. Pais os, pais hauv tsev os.